Syalom, mejuah-juah man banta kerina perpulungen si kelengi Tuhan. Seh paksana kita ngaloken Kata Dibata i bas wari si Minggu enda. Guna si e, mari dage radu ras kita ertoto, ertoto kita. Jahwe Bapa kami si dem alu kuasa ras kemulian. Meriah dingen malem kel ate kami, Bapa, i bas paksa wari Minggu enda, banci denga ka kami ngorati sada bagin i bas kebenaren Kata Tuhan. Ajari kemahenNdu guna nuriken KataNdu alu benar alu payo sentudu bagi peratenNdu, janah pasu-pasu kerina ngawani perpulungenNdu si ngaloken KataNdu e, segelah KataNdu e pe banci iangka kami, dingen ngasup kami makekenca i bas kinata kegeluhen kami si tep-tep wari. Enda me pertoton kami, Bapa, ngerana dage Kam, sebab kami enggo sikap ndengkehkenca. I bas gelar Tuhan Yesus Juru Selamat, kami ertoto mindo penampat man baNdu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, renungenta i bas wari Minggu enda ibuat i bas Ketangkasen 12 ayat 10 seh 17, iogeken kami man banta kerina, bagenda Kata Dibata. Ketangkasen 12 menaken ayat 10 seh 17. Jenari kubegi sora megang i Surga nina, "Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa. Genduari enggo icidahken Dibata kuasaNa selaku Raja. Genduari Mesias si ipadanken Dibata e pe ncidahken kuasaNa. Sebab si nalahken senina-seninanta e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari. Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e, dingen alu Kata Dibata si isaksikenna, janah senina-seninanta e la engkelengi kesahna seh mate pe. E maka ersuraklah, o Surga, bage pe kerina kam si ringan i bas. Tapi andiko, cilaka me doni enda ras lawit, sebab Iblis enggo nusur ku kam, janah merawa ia sebab ietehna maka kentisik nari ngenca kesempatenna lit i bas ia." Kenca ieteh naga e ia enggo isampetken ku doni, iayakina diberu si enggo mupus anak dilaki ndai. Tapi man diberu e ibereken dua kabang rajawali si galang, gelah banci ia kabang ku inganna i taneh si melungen. I ja ia ikepkep dekahna sada paksa, dua paksa ras setengah paksa ndauh i bas nipe e nari. Jenari isemburken nipe e lau mbelin i bas babahna nari kempak diberu e, atena ngombakkenca. Tapi isampati doni diberu e, talang babah doni enda, jenari itelenna lau si ndarat i bas babah naga e nari. Merawa kel ate naga e kempak diberu ndai, e maka lawes naga e merangi kesusuren diberu si deban. E me kerina kalak si ngikutken perentah Dibata dingen patuh ndalanken si ngena ate Dibata sue ras si ipetangkas Yesus. Si barenda me sehna. Perpulungen si kelengi Tuhan, i bas wari Minggu enda tema si seh man banta e me kap Dibata engkelini bangsaNa. Iblis i bas siasat si ilakokenna e me kap guna menghancurken kehidupen manusia. Iblis i bas siasat si ilakokenna atena guna mereken kekecewan i bas kegeluhen manusia. E maka i jenda ndai ikatakenna makana Iblis e pe megati ia mereken ntah pe menyalahken anak-anak Dibata, seh maka kita selaku anak-anak Dibata megati hidup di dalam ketertekanan perasaan bersalah tanpa pengampunan. E maka nina ndai i jenda, i bas ayat 10 ndai ikatakenna, "Jenari kubegi sora megang i Surga nina, 'Genduari me paksana Dibata engkelini bangsaNa.'" Engkai? Ayat 11, "Senina-seninanta enggo menang ngelawan ia alu dareh Anak Biri-biri e." Jadi, dengan kata si deban, maka pengenehenen si icidahken Tuhan man Johanes i bas paksa e, maka kepeken orang-orang yang percaya man Tuhan itu tidak luput dari kuasanya iblis. Kai si ilakoken iblis? E me kap, iblis lalap memberikan roh penuduh. Nah, memberikan nalah-nalahken nina i bas ayat 10. Nina ndai jenda, "Sebab si nalahken senina-seninanta, e me si ngaduken ia i lebe-lebe Dibata suari ras berngi, enggo isampetken i Surga nari." Sadar kita maka arah kai si iidah i bas pengenehenen ntah pe i bas Ketangkasen 12 enda, maka kepeken iblis itu tidak diam-diam untuk mengacaukan kehidupan orang-orang percaya. Maka i jenda orang-orang yang setia melayani Tuhan pe, iblis selalu berusaha untuk mengacaukan kesungguh-sungguhan orang yang percaya kepada Tuhan. Uga makana kita enda putus asa, kecewa, dituduh, seh makana kita hilang pengharapan. Itu adalah rencananya iblis. Gelahna manusia hidup tidak dalam damai sejahtera, tapi manusia hidup di dalam sebuah tekanan dan kekecewaan. Rasa kecewa dan rasa tertuduh, e si megati turah i bas diri manusia. Tapi i jenda ikatakenna makana nina, genduari me paksana Dibata membebasken kalak si ikelengina, ntah pe bangsa pilihenna, e me kap kam ras aku. Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, megati memang siasat iblis itu untuk mengacaukan kehidupenta, seh maka kita lanai ngidah uga Dibata engkelengi kita, membuat kita hidup di dalam sebuah situasi yang sangat terpuruk. Si inget uga Job ntah pe Ayub, paksa ia icubai. Kai kapndu si ilakoken iblis man bana? Keri erta-ertana, mate anakna, sakit ia. Bukankah Job juga hidup di dalam kekuasaannya iblis? Tapi nina Tuhan, "Kesahna la banci ibuat kam," nina Tuhan man iblis. E makana kepeken orang-orang pilihan Tuhan pun, orang yang percaya man Tuhan sekalipun, labo berarti kita bebas dari perbeben. Labo berarti kita lepas dari persoalan hidup, tidak. Tapi kai si ilakoken Dibata makana man kalak si tek dingen si ernalem man Dibata, kita mendapatkan pembelaan Allah. Kita ibela oleh Tuhan, seh maka iberekenNa man banta kemenangen. E makana i bas kitab Ketangkasen enda adalah berita yang sangat menggembirakan. Kai nina i jenda? Makana Allah telah memberikan Juru Selamat man manusia, e me kap Mesias. Yesus si kita percayai adalah Sang Juru Selamat yang dilahirkan dari seorang perempuan. E makana, i jenda kesusuren diberu e nina ndai iayak-ayak oleh naga ndai. Engkai maka bage? Sebabnya iblis punya rencana yang sangat mutakhir untuk mengacaukan kehidupan dan rancangan Allah melalui Yesus Kristus. Ya, Yesus memang harus mate di kayu persilang. Tapi kabar baiknya adalah Yesus bangkit dari kematian. Dan Yesus mereken kemenangen man bandu ras man bangku. Kita enggo imenangken dari kutuknya si iblis, kita enggo imenangken i bas kuasa dan cengkraman si iblis, dan Dia memberikan sukacita man banta. E makana, Dibata engkelengi bangsana, nina i bas tema, i bas wari si sendah, kasihnya Allah bagi orang-orang pilihan itu adalah darah Yesus yang telah mengalir. Kematen Yesus i Uruk Golgota adalah bukti cinta kasihnya Allah man bandu ras man bangku. Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, apakah iblis tinggal diam ketika Yesus sudah menang dari kuasa maut? Apakah iblis diam? Apakah iblis enggo jinak? Apakah iblis enggo lanai merhat nggegei kam ras aku? Tidak. Dia tahu nina ndai i jenda. Maka waktunya, kesempatannya si iblis untuk mengacaukan kehidupan kita itu tinggal sedikit. Sitik nari ngenca waktuna, kentisik nari ngenca. E maka, i bas kesempaten si sitik ndai pe iblis enggak diam. Iblis labo ia menarik diri, menyerah, lang. Justru iblis semakin berusaha i bas kesempatenna si sitik ndai untuk menghancurkan kehidupan bangsa pilihan Tuhan, untuk menghancurkan kehidupan orang-orang Kristen yang percaya kepada Yesus. Kai kap si terjadi i bas kitab Ulangen 31 ayat 14 seh 22? Nina Dibata man Musa, "Kueteh bangsa enda bangsa si tegar tengkuk, bangsa si keras kepala, bangsa si labo tunduk man Dibata. Tapi la kepeken rawana ngenca iberekenNa man bangsa Israel. Tapi Allah juga memberikan cinta kasih-Nya man bangsa Israel." E maka i bas Ulangen 31 ayat 14 seh ngasa 22 i bas ogen, makana i jenda nina Tuhan man Musa, lanai ndekah mate me kam, kenca kam mate bangsa enda lanai setia man bangKu." Allah tahu kan? Iteh Tuhan bangsa Israel enda lanai setia. Iteh Tuhan maka bangsa Israel akan kembali kepada penyembahan berhala. Allah tahu bahwa bangsa Israel akan meninggalkan Allah Jahwe. Itehna. Tapi apakah ketika Allah tahu Dia langsung menghancurkan kehidupan bangsa Israel, ikernepkenNa kerina? Tidak. Tapi Dia tetap memberikan cinta kasih-Na. E makana Tuhan, i bas peristiwa enda, kai kapndu si ilakokenNa? Tuhan tetap engkelini bangsa enda alu keleng ate si mbelin. E makana nina i jenda, makana nina, "Genduari suratkenlah ende-enden enda, ajarken man bangsa Israel maka ende-enden enda jadi saksingKu man bana. Kutamaken ia ku negeri si dem kebayaken dingen mehumur e, sue ras si enggo Kupadanken man nini-ninina." Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan, la kin nge kapndu melias kal Dibata si sembah kita? Dia tahu bahwa bangsa ini adalah bangsa yang tidak setia, tapi Allah yang memilih bangsa ini adalah Allah yang setia. Dibata si sembah kita adalah Allah yang setia. E makana nina tetap denga iberekenNa negeri si dem alu kebayaken. Betapa baiknya Tuhan man banta. Uga kapndu liasna Dibata man banta. Itehna nge kita la setia. Itehna nge kita megendel. Itehna nge kita enda monce-once kinitekenta. Tapi amin bage pe, tetap denga iberekenNa man banta keleng ateNa si la ersibar. Tetap denga iberekenNa man banta kuasaNa si mbelin guna tetap negu-negu kita i bas dalan si mberat e. E makana Musa i bas pasal 32, ibanna jenda ende-enden Musa menceritakan bagaimana Allah yang penuh dengan kemuliaan itu mengasihi bangsa yang tegar tengku. Iceritakenna i bas Ulangen 32, makana Musa ngajuk bangsa enda ngukuri suari ras berngi, uga belinna lias ate Tuhan man bangsa enda. Sekalipun mereka tidak setia, tapi Allah tetap setia untuk mengasihi mereka. Allah tetap memberikan kesempatan bagi bangsa enda untuk kembali kepada Allah. La kin nge kapndu enda sada kesempaten si mehuli kal man banta. I bas keleng ateNa e, di dalam kasih-Nya yang begitu besar, Allah masih menanti kita untuk berseru dan berharap kepada-Nya. Kita tahu, ya, iblis bagaikan serigala yang mengaum-ngaum untuk mencari orang-orang guna ijerngem. E makana alu bage, kai si harus kita lakoken? Terima kasih Allah itu. Aloken kekelengen Dibata e bas dirinta dengan cara percaya man Tuhan Yesus. Yesus si enggo nggit ngasamken kesahNa guna kita. Ia me Anak biri-biri Dibata si enggo ikorbanken guna kita. Gelahna aminna pe iblis e yang disimbolkan dengan naga tua itu tetap mencari mangsanya. Kita memiliki benteng iman yang luar biasa. Tuhan izinkan ada sakit penyakit. Tuhan izinkan melala perbeben ras kebiaren. Tuhan izinkan kita hidup dalam rasa kecewa. Tapi Tuhan tidak akan mengizinkan kita sendirian, karena Dia selalu menyertai kita. Labo pernah ipelepasNa kita enda erdalan sisada lang, karena Allah tahu bagaimana liciknya iblis untuk menghancurkan kehidupanta. Dia selalu memberikan penyertaan yang luar biasa. Sebagai buah kekelengenNa man banta, si inget betapa besar kasih Tuhan man banta i bas pengorbanen Yesus guna kam ras aku. Bapa nande perpulungen si kelengi Tuhan. Adi nina i bas kitab Kolose 3 ayat 16 bagenda nina, "Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu." Kata Kristus si dem alu kinibayaken nggeluh min i bas pusuh peratenndu. Si ajar-ajarenlah kam alu kepentaren. Endekenlah masmur, ende-enden pujin ras ende-enden pertendin. Rendelah muji Dibata dingen ngataken bujur i bas ukurndu. Itu yang Tuhan mau kita lakukan. Ingat kasih-Nya, ingat kebaikan-Nya, ingat betapa besar Allah senantiasa menyertai kehidupenta. Segelah banci denga sigejapken maka Allah yang kita sembah tetap mereken keleng ateNa si mbelin man banta. Amin. Mari ras kita ertoto. Keleng ateNdu e Bapa la erleka i bas kami. Iblis e la pernah ngadi guna ncubai dingen celakaken kami. Tapi Yesus pe labo pernah ngadi guna engkelengi kami. Ajari kami tetap berseru berharap man baNdu, Bapa. Menangken kami bas kerina perbeben-perbeben kami. Menangken kami bas kerina situasi si ibentasi kami. Bereken man kami kemenangen i bas kerina kiniguluten ukur kami, gelah kami ngasup naksiken lias ate Dibata man doni enda. Keleng ateNdu si enggo ialoken kami, kami boleh bagikan bagi dunia ini. Kami juga hidup di dalam kasih karunia yang Tuhan sudah berikan. I bas gelar Yesus, ajari kami kerina makeken kataNdu enda. Amin. Mejuah-juah perpulungen si kelengi Tuhan, Tuhan Yesus si masu-masu kita. Syalom.